Babang akan survei. Babang akan survei. Babang lagi cari suara di sini untuk caleg 2019. Semoga dolar naik, rupiah tacakik makin di depan. Ayo, kita kampanye dulu. Kita kasih kacang ya kampanyenya. Ya. Beko kalau jadi anggota dewan, den mah. Jan ang namo diagiah-agiah amplop dak. Amplop-amplop kosong ang tarimo dak, ado apo amplop barisi ang agiah ka den yo. Nah. Waang, sekitar yo. Tolong ang amanan sekitar Indonesia sadolah yo. Pokoknyo den jan sampai dak ang piliah lah. Ang surang. Ang nan jadian ajudan den yo. Pokok siang ko, siang. Siang ko. Yo, siang ko. Ang agiahnyo kacang. Ah, ndak tu ah. Ang ndak bisa den ambiak jadi tim sukses den doh. Deng. Macam tu manganyo bakacun. Betul macam bakacun ya. Oi, galau ang. Kan, awak ang taruih se mah. Cubo lo yang lain lah. Ah, cuang ah. Jadi jatuhnyo ndak kan namo doh. Mana, Bang? Namo ya, jatuh namo ya. Tim sukses Panjul Uye. Inilah tim suksesnya Panjul Uye yang selama ini. Ternyata inilah yang membuat dolar naik, rupiah tacakiak. Ang jan alah, Mak. Alah, ang apo dah? Ah, ndak tahu. Ya, ang kurang aja dah, ya. Kok bisa jadi tim isuak, Mak? Ang kalau jatuh ndak muang doh. Kampret dah. Anak lagi lah. Bisuak Babang mancaleg di partai DNRT yo. Dolar naik, rupiah tacakiak, jan sampai dak ang piliah suak ah. Ha. Kalau nyampang den duduak, kalau nyampang den duduak nampak nu baru dia. Anak nam. Kalau nyampang den duduak bisuak mah, aden duduak ang taduduak lah. Pokok amplop ang tarimo se suak kalau manang deh. Ah. Ado rakyat biaso tu dulu mah deh ang. Kini lo den bisa calegnyo. Rakyat biasa sama seperti dia. Ya. Ya Allah. Lah. Biar apa deh? Aja lah manjahit dia. Dia kan piliah den bisuak. Ado mancaleg 2019, esok dia ang piliah den. Kalau ang piliah den lagi amplop ah. Lah. Ternyata.